Siapa lagi tuh? Rio juga besar mentong itu, Anda. Nah. Rio juga saja itu cadangan dia. Iya, sebelum saya menyapa penonton, terlebih dahulu saya ucapkan selamat datang kepada Wali Kota Parepare, Bapak Topan Tawwe. Kemudian juga di tribun utara sana, selamat malam juga untuk teman-teman dari Hai, hai, An. Bisa ketinggalan, An. Tidak ada bawa, An. Rusak memang ini. Tidak bisa diperbaiki dia. Terima kasih atas perhatian dan kerjasamanya. Kemudian himbau juga untuk supporter yang berada di sisi kiri dan juga sisi kanan papan skor. Ada, Panjaya. Jangan kita